E te iwi, kia tahuri ake tātou ināianei ki tā tātou manuhiri tōrangapū mō tēnei rā, arā, ko te māngai take Māori mō Reipa me te māngai ā-rohe o Hauraki, Waikato a Nanaia Mahuta. E toku rangatira tēnā rā koe. Tēnā koe, Scotty. Nā, kei te pukuriri koutou o Reipa ki te kāwanatanga mō rātou i whakatārewa ai i te pire whakamaru kaimahi, he aha ai? Ā, i runga i te mōhio ehara tēnei pire i haumaru i ngā kaimahi katoa, mena ka titiro ake ki ngā kaitope rākau, ā, kāre rātou i uru, i kuhu i roto, ā, i tēnei pire, e, ā, me ētehi i ro, i mahi i roto i ngā ruawaro. Ā, kia mā, he maha ngā āwangawanga e pā ana ki taua pire. Pukuriri hoki koutou nā te mea i tae atu ngā whānau i te rā nei? Āe, i tae atu ngā whānau, ehara tēnei te wā tuatahi i tae mai rātou ki te whakarongo ki ngā taupatupatu i roto i te whare. E ai ki te kāwanatanga, ka āhei rātou ki te tutuki i ngā whāinga o te Kōmihana e pā ana ki tēnei tūāhuatanga, engari kāre i whai. Nā, kāre hoki koutou o Reipa i te rata ki te whakatau a te kāwanatanga kia mutu tana whāngai pūtea ki ngā kura hourua, he aha i kore ai? Well, māmā noa iho mō te Minita kia toha atu ngā pūtea ki ngā kura haurua, atu i ngā kura Māori ara, ki ngā wharekura, ki ngā kura auraki, ā, he maha ngā whakaaro kei waenganui i a mātou a Reipa e pā ana ki tērā. Mēnā e hiahia ana tātou te kite te, te puawaitanga o ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna, me huri te titiro ki ngā wharekura, ki ngā kura Māori. Whakahoki ngā tautoko ki reira, me ngā pūtea. Kia ora i tēnā whakaaro. Nā, e hoa, te whakaaetanga tauhokohoko TPPA, kātahi te kaupapa ko tēnei. Nā, kua pakaru te hamuti i waenganui i ngā ngā whenua o tērā whakaaetanga, e hia mano tāngata i hīkoi porotū i ngā rangi whakatā nei. Tērā pea ka hoki ngā Māori ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te wero anō i taua whakaaetanga. Pēhea ō whakaaro ki ēnei tū āhua? Kei te haere huna ngā kōrero e pā ana ki tēnei take, koina te tino mate, kāre i tino titiro ki ngā wāhanga katoa. E rima ngā kaupapa e kawe a Reipa. Tuatahi e pā ana ki te haumaru i ngā mahi katoa o Pharmac kia māmātia te utu mō ngā rongoa, ngā āhuatanga e pā ana ki te hoko o ngā whenua, Me kaua e tuwhera te te kuaha me whakatū taiapa, ā, ko ētehi atu mō te Tiriti o Waitangi me whakamanatia. Ā, ki a mātou nei whakaaro, ngā āhuatanga ki ngā kaipāmu anō hoki tētehi tino āwangawanga mena ka āta titiro ki ngā mahi, ā, ki tāwāhi, ki ā tātou kaipāmu katoa. Koinā ētehi o ngā āwangawanga. Mm. Wā poto noa iho e toe ana ki a tāua, engari me to, me kōrero tāua mō te Koroneihana, he aha ō wawata mō ngā rā e tū mai nei? Oh, ki te whakamanatia tērā o ngā tutukitanga o ngā mātua tūpuna, kia kotahi te iwi Māori i raro i tērā mana motuhake Māori, tērā kara, ā, me ngā āhuatanga e pā ana ki a tātou, kia whakakotahi te iwi Māori. Koinā. Kei hea mai he kōrero i tū atu i tēnā hei whakakōpani ake i tā tāua kōrero e taku rangatira Nanaia Mahuta e mihi ana ki a koe. Kia ora rā. Kia ora rā.